olen Alisa ja Caitlin ja täna näitame teile Barbi Color Wheeli. Wow. Ja nüüd paneme selle roosa nuku sooja vette. Liiguta veidi. Oh, lohe! Vaata, kui lahe see välja näeb. Ja see muutubki. Oh, vaadake! Ja nüüd, kui see on olemas, avame need üllatuspakid. Seelik! Värviline parukas! Kingad ja südame švamm. Tee švamm jääkülmas vees märjaks ja saad Barbi välimust muuta. Oo, tal tekkisid triibud, isegi silmad muutuvad ja nii lihtsalt saad huuled ka värvitud. Mega äge! Sooja veega võid kõik tagasi muuta. Nii, nunnu! Kingad ka! Ja lõpetuseks parukas. Tada! Millise nukku sina saad? Barbi Color Reveal värviüllatusnukud. Sooja ja külma veega saad nukke muuta. Sa võid olla kes tahes.